Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá hæli. Já, sportáttur með ykkur hérna þessu mánudagskvöldi, klukkan orðin 9:10 og það 15. desember fyrir þá sem ekki vita það. Já, það ykkur 9 dagar til jóla eða eitthvað, svo víst, en við komið eitt einn afreksmann í íþróttum en fyrir enn Jón Margeir Sverrisson, hvað bless á sveitlega ekki? Já, sæll. Hvernig hefur það? Fína bara. Herðu, til hamingju með titilin, þú varst valinn núna íþróttamaður ársins hjá íþróttasamband fatlar á dögunum. Já. Og vel að þeim titli kom inn og já, þú varst nú hérna í spjalli hjá okkur í nóvember mánuði og já, síðan þá, þá hvað eru bara slá, hvorki meir enn minna, hvað, þrjú metið það ekki? Jú, þannig að það var svona nánast allt sem samt fannin sko, en það gekk svona bara vel og hérna, það var allt svona, það gekk bara vel og hérna, bara vonandi að næsta ára verið ennþá betra. Já, og já, þú settir náttúrulega 10 Íslandsmet í 25 metra laug á þessu ári og sjöst lík í 50 metra lauginni. Já, hérna, ég man ekki alveg hvor hérna, mikið Íslandsmet er í 25 og 50, þannig að þetta bara, já, fínt ár og hérna, já. Já, og þú kallar fínt, þú bættir svo líka bara við 2 heimsmet og 4 evrópumet. Já. Já, já, bara svona ganni. Já, já, bara fínt að, hérna, hérna, fínt að klára árið með svona stælu. Hérna, hérna, kannski ekki, hérna, kannski endurtekið þetta, kannski endurtekið þetta bara næsta ára líka. Já, nokkulega. Nú varst að fagna titlinu sem íþróttamaður ársins í röðum fallara fjórða sinn á 5 árum. Og já, þú ert þarna komin í hóp heldur betur, já, flott afreksfólk sem hefur unnið svona titilin svona oft. Já. Og já, það er, hvað höfðingja voru það aftur? Ég ekki með. Hvað? Já, þarna, sem, sem hafa unnið jafn oft og þú? Já, það hefur engin, hérna, unnið jafn oft og ég, hérna, ég vann, hérna, 10 ellu ég vann hérna hérna Helgi Sveinsson hann vann í fyrra og það var síðan vann ég hérna 10 11 12 og síðan Helgi og síðan kem ég aftur þannig þannig ég búna eða ég alltaf eini í strákunum sem ég búna að vinna eða oftar. Já, já, nokkulega. En hérna, ef þú lítur svona tilbaka yfir þetta ár að þá var þetta alveg stór glæsilegt og já, er þetta eitthvað sem þú lagðir upp með á nýju ári að Já, ná svona góðum árangri? Ég veit það ekki, en hefna, eina sem ég ákveða bara að gera einbytta reyla mest á ofnarna á EM. Mm-hmm. Það var eitt af stærsta mótum sem ég var að keppa á þessu ári, sko. Hefna, þannig að en þetta var bara, hefna, síðan komið að ofna braska og það fleira líka. Og, hefna, ég var reyla einbytta mér reyla meira á EM fyrir ekki að þinn. Mm-hmm. Okay. En hvernig svona, já, eru jólin hjá þér núna? Eru það bara slakað á núna eða? Það verður ekki fínt slakað á, sko, en það verður samt eitthvað æfingar hérna milli hérna jóla og nýjárs og hérna, hérna ég reyndar ekki samt mikill hérna, jólakall eins og er, en hérna, hérna, víst, skemmtilegstu, hérna, dagarnir í desember þegar amma mín á ammali og líka flugeldarnir. Mm-hmm. Og ert þú mikill flugeldakall? Já, hérna, ég held að þið mikill flugeldakall kall allavega og hérna þegar ég var lítill gutti þá var ég frekar hrættu við svona hávað hjálpa alltaf fyrir eyrun og þannig. Mm-hmm. Og síðan hérna, einhvern tímann ég man ekki hvenær hvað ára allavega þá var ég fyrir norðan og ákvað bara hérna halda ekki fyrir eyrun og síðan er ég bara núna stýrægilega flugaldi eftir sjúkur í fjölskyldinni. Mm-hmm. Alltaf að ég, hérna, ég stegilega sem pappi og frá minni sýsti mín eina þegar við gera bara að horfa mér skjötuð upp. Mm-hmm. Og hérna, hérna, ég hérna, ég og Jón hefði frendi minn, ég held að við tveir eru alltaf einu sem skjötu eða langmest upp, sko. Já, mitt. Þannig, en hérna, já, þú ert í bænum eða ekki þá? Jú, ég í bænum, bara heima í, hérna, ég bara heima og hérna, slaka á og hérna, í tölvunni eins og er og hérna, mm-hmm. og hérna, og síðan bara var ég, hérna, er ég eitthvað búin að horfa eitthvað sjónvarpi líka og hérna, búin að vera, hérna, búin að vera erfiðar æfingar og hérna, og
síðan voru ennþá erfæðri æfingar milli jóla nýjas. Já. Ég sé hérna á Facebook, þú ert komið tattoo? Já, já, það var dálítið slatti síðan ég fekk það, það var hérna fekk bara eftir einna nokkur dögum en eftir EM, en eftir að vera með meistaraflokki, þá fekk ég þetta tattoo. Já, okkurlega. Hérna fekk hérna Mark Rock orkudrykkur sem eiginlega, veist, mjög sjaldan fæst í búðum en hérna Steini Palli sem einn í rallyinu sem pabbi minn þekkir hann var hérna hann hérna framleita inn og hérna þetta fæst í hérna í 250 ml dósum í Íslandi og Engjalla og hérna og já, síðan ég með styrkir hérna, ég styrktur af þeim og hérna, ég fæ hérna tvo kassa, 24 dósir hálfslítur sem hefur fengið hérna, ból, tyggjó og dyrhú en hérna síðan ég fó hérna, meiri skammt á morgun og hérna og já, síðan hérna Arna Tattu, ég fæk heila bætt heila, ég þurfti aðeins að laga í Úlfjör hringin á EPC tattoo, það var hérna dofin litur á hringin á EPC þurfti hans að bæti í það og hérna sen ákveði að setja 2-9 af því að ég með undirritan samning hjá Arena og fæ allt án endurgjalds til 2015 hvort að, veit ég hvort að, veist, þegar desember 2015 einhvern veginn og hérna fæ bara alveg, veist, það sem ég vantar hefur húfu, vettlinga, snjóbuxur sundfatnað, eitthvað sem ég þarf eiginlega, þá bara fyrir upp í arena og hérna, það ná ég bara í það og sem bara, já, málega list Nákvæmlega En svona ég hef rétt í lokin, Jón þá ætla ég hérna var náttúrulega með þér hún Telma Björk hún var íþróttamaður ársins núna annað ári í röð og já, hún já. Alveg stanslaust að bæta öll met líka Já, hún alveg, hérna, hún alveg frábór sjunkuna og alveg magna hvað hún, hérna, alveg magna hvað hún dregur sig áfram og hérna alveg fórlega hvað hún alveg mögnu sjunkuna og hérna, fyrir slatti síðan þá, hérna, sagði pappi mér að ég og Telma eru, hérna, ég sko eiginlega þannig sé frendi Telmu, það eitthvað í ættinni sem, hérna, í ættinni minni og hennar sem eru skilt og þannig að ég og Telma eru en að ég frendi hennar hún frænka mín þannig að hvað er flott að frænku við erum hérna upp í á yfirfráttum að rannsins þannig að þetta flott Já, Jón Margeir Sverrisson þakkaði kælega fyrir að gefa okkur tíma og það greinilega íþróttagen hjá ykkar fjölskyldu Já, en það mjög lítið í hérna það enda mjög lítið íþróttum allavega og hérna bróðum minn hann og systíminn er búin að vera eitthvað í íþróttum og hérna bróðum minn að vinna á hérna í Dominos að keyra út eitthvað sendingar og erallar að vinna á sporthúsinu hérna rétt hjá Smáralundinni og sinni hún í bófjömi og Gísli bróðum minn fyrir stundum með henni eitthvað í bófjömi og hérna annars hefur bróðum minn hefur verið enna, í fimmlaugum, parkur og blag. Sýsti mín hefur verið í allavega sérstaklega meiri í blagi og eitthvað í bófimi. Og, enna, já, og það er mjög lítið í, allavega bróðum minn sýsti mín er eitthvað mjög lítið í þróttum eins og ég. Því ég er, enna, hérna, bróðum minn hefur verið eitthvað í sundi og sem fannst honum þetta eitthvað frekar leiðalegt og hann en að Já, ég alltaf eini sem í fjölskyldunni sem reyfum mig eiginlega langt mest eða þannig séð. Já. En þú reynir það ekki alltaf að draga fólk með þér? Jú, jú, ég reyni að, viðstu, að reyna að draga Gísla og erla eitthvað hérna, og stundum fyrir erla sýsti mín eitthvað út á fútbolta og hún hreyfir sig þá hérna hún er byrjuð markinu og verð boltan þegar ég að skjóta og en daldi pínu fyndi þegar hún í markinu og því ég ég svona frekar skotfastur, ég sparka boltan frekar fast og alveg á við að boltin fer svona yfir, já kannski yfir 60 km aftan að henni og en frá mittinu er að tæri er hún kannski öll blá í marblöttum þannig að ég daldi pínu spáður
svona þannig sem ég ekki finnst svona leiðilegur en svona en þetta bara gaman og hérna hérna stundum fer ég með bróðum mínum í hérna í skis það hérna hérna einn vinur Gísla sem heitir Baldur og hérna hann í G7 rallyliðinu og hérna ég fer stundum með þeim í fótbolta í rétt hjá hérna hérna smáralundinni hérna gervigrasinni löðinni gervigrasinni völlin þannig að já, fínt að fara með þeim eitthvað Já, okkur Jón Margeir Sverjason, þakka þér kærlega fyrir að gefa okkur tíma og eigðu gleðileg jól og hlakka til að fylgjast með þér núna eftir ám og þú komst að rétt hérna í lokin að þá var það hérna komst inn og það í síðasta þætti að já, þú stefnir að það ekki Rio 2016 Jú, ég stefnir Og svo eftir það þá varst að spója að fara í þríþraut Jú, hérna, ég stefna þá bara og bara hérna fyrir fyrst á hérna, HM næstari og hérna, það í júli og, hérna, hérna, og síðan bara Rio og síðan bara í þríþraut og hérna, þetta alltaf eitt eða svona ég stefna að fara í þríþraut eftir, eftir Rio og hérna, ég hérna, syndi eitthvað en ekki eins mikið og ég að gera núna og hérna, því ég að vinna eða sem að ég að vinna kannski sem bara ég að vinna að synda núna nýju sem viku þá voru kannski wow. Þegar ég fyrir þrýþraut þá voru kannski þrisa fjór sem viku í syndu og síðan fyrir ég í en þá átti ég að tala síðan við hann Jónat í reyfingu nýri glæðseta ég vil að tala að spjalla við hans við hann og eftir Ríó að hann fari einhverju spinning til að við til að ná hann að þínur hrað á reyf svona fyrir hjóla og sem hlaupa og þannig fleira Og við maður ætla rétt að vona ég ætla bara vona ég næg góður um árangra í þrýþröld þannig að byrjum fyrst á HM og Ríó og síðan þrýþröld Já, nákvæmlega, alveg útrúlegur það já, þú ert ekki mikið fyrir að slaka á allan Nei, ég hefna sérstaklega þegar þegar meira æfa nýjum sem að viku í sundi þá hérna sérstaklega hérna þegar ég alltaf að hérna sérstaklega þegar ég að nýjum sem viku og síðan þegar ég fá mér tattu þá má maður ekki fara sund kannski tíu dagar til tvær vikur og þá frekar erfitt að bíða einhver tíu dagar til tvær vikur án þess að komist í laugina þannig að ég líka minn kallar á vatnið og þannig að það frekar erfitt að fara í sund þegar tattu að gróa þannig að þetta svona það gynir spes en maður fær samt fíld og hérna og þegar maður fær sér tattu þá gerir maður bara eitthvað annað fjóla eða lyftingar bara fara að valja og fara varlega með tattu og hérna hugsa vel með það og hérna þetta ekki ódýrt sem maður að fá tattu þannig að þetta svona þetta bara Jón Margeir, þakka kærlega fyrir að gefa okkur tíma og gleðileg jól bestu þakkir Já, farið ekki langt hlustu góður, næsta dagskar þá var það Haukur Þorsteinsson formaður íþróttafélagsins Eik á Akureyri þangað til að það fyrst skilaboð og örstutt hérna skemmtileg jólalög Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá hæli